Wsierazłe obchody rozpoczęły się mszą świętą w bazylice mniejszej. Następnie uczestnicy przemaszerowali na plac przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Podniesiono flagę państwową na maszt i odegrano hymn. Okolicznościowe przemówienie wygłosił starosta sieradzki Mariusz Bądzior. Konstytucja przyniosła nadzieję na naprawę państwa i zachowanie upadającej Rzeczpospolitej. W naszej historii stanowi jedno z najpiękniejszych świadectw umiłowania wolności i demokratycznych swobód, a zarazem dążenia do umocnienia i unowocześnienia państwa. Uroczystość zabezpieczyła ceremonialnie 15. Sieradzka Brygada Wsparcia Dowodzenia. Został odczytany apel pamięci, a kompania honorowa brygady oddała salwę honorową. Rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego, aby z okazji 233. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej ideałów. W obchodach uczestniczyli przedstawiciele parlamentu, władz samorządowych i służb mundurowych, harcerze, uczniowie szkół i mieszkańcy miasta. Delegacje złożyły kwiaty przed pomnikiem. Uroczystość zwieńczył koncert w wykonaniu Miejskiej Orkiestry Dętej OSP w Sieradzu.